Dagingnya luar biasa, terutama untuk di rumah rijal-rijal. Saya tak ngerti ya, nih. Èngghi, èngghi, anu, nyarè keddhâng, nyarè keddhâng. Lè ta' patè kendur, lè ta' patè kendur. Bâh, zaman mangkèn sè marosak, Pak. Sè matadâ' ghânjhârân nèko bânnya'. Torè, numpa' sepeda motor. È adâ' bâdâ rèng binè'. Kalambhina nyarada. Mara, è bâdâ remma rèya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Sayyidina Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa manittaba'a hudah. Wa la haula wa la quwwata illa billah. Aqulu da'iyan wa mutadarri'an ilaihi subhanahu wa ta'ala. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah. Wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wabti'ada. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla, wa anta taj'alul hazan idza syi'ta sahla. Amin ya mujibas sa'ilin. Hadratil ulama al-ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, para takmir masjid, para guru ngaji, para tokoh masyarakat, para ustad, sè sadhâjâna abdhina molja'aghi, tor malar moghâ ajunan èmolja'aghi sareng Allah. Sè molja keluarga besar Bapak Salihin Bahar, sè malem arè samangkèn ca'èpon Kiai Haji Masyudi, ghi' bhuru èdhâbuin, sèttong niyat bhunga karna ampon ngalastarèyaghi tempat bân tekka hajat. Alhamdulillah, dhâr dhâddhiyâ tempat sè barokah. Jhughân adhiyâ ampon èdhâbuwaghin bahwa samangkèn ka'dinto acara aropa'aghi wiridan sabbhân taon, èngghi ka'dinto acara haflah, acara dzikra Maulidir Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sè molja para ajunan, para rabu, para bhâlâ, para tatangghâ, para undangan rahimakumullah. Nyo'ona tennang sakejjhâ'. Èngghi. Para rabu, kaprana orèng odi' è alam dhunnya ka'dinto bâdâ sèttong prinsip sè tèbâ lambân-lambâ' ka'dinto kantos samangkèn ghi' ta' obâ. Sunnatullah fil ard. Ponapa? Ca'èpon orèng, setiap masa sudah ada orangnya. Setiap orang itu pasti ada masanya. Tèbâ dhimèn, kan? Setiap masa sudah ada orangnya. Setiap orang itu pasti sudah ada masanya. Coba oddhiyaghin dhimèn. Presiden sampè' samangkèn ka'dinto, setiap masa sudah ada orangnya. Setiap orang ada masanya. Rèng soghi jhughân sapanèka. Bâdâ orèng ngoca', "Aro lambâ' ro manol, satèya jhârâghân. Aro lambâ' jhârâghân, satèya kuli." Karena setiap masa ada orangnya, setiap orang ada masanya. Penceramah terkenal dhimèn, Kiai Haji almarhum Zainuddin MZ. Penceramah dai sejuta umat. Toron, èghântè kèyaè laèn. Toron, èghântè kèyaè laèn. Mangkèn bâdâ Ustadz Abdus Somad, Ustadz Adi Hidayat, bân penceramah-penceramah laèn. Setiap masa ada orangnya, setiap orang ada masanya. Tapi ternyata sunnatullah fil ardi, ka'dinto ternyata para rabu tidak berlaku untuk ini. Bânnè ini. Ini foto ini. Anèka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Prinsip yang barusan ada, setiap masa sudah ada orangnya, orang ada masanya. Untuk Nabi Muhammad tidak berlaku ternyata. Sebelum Nabi Muhammad lahir, namanya sudah dielu-elukan. Nabi Adam, sè atobâdhâ, maos shalawat. Nabi Adam, sè akabina, maos shalawat. Sebelum lahir. Bahkan, "Alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum." Orang-orang yang telah Aku beri kitab, kitab Zabur, ca'èpon nèng è dâlem tafsir, masanya Daud itu sudah kenal kepada Muhammad sebelum, sebagaimana mereka kenal kepada anak-anak mereka. Ghi' ta' lahir, la bâdâ. San lahir sudah dielu-elukan. Ketika mimpin, dielu-elukan. Sèdhâ ta' lem marè terros mangkèn. Ampon 1440 Hijriah. Ghi' la molod. Bânnya' rèng ngritik molod. Jân bânnya' sè ngritik, jân bânnya' sè amolod. La ta' mèlè molodhân, mon lambâ' bâdâ istilah. Mon amolod è bulân Rasol, sorlot. Arasol ghi' amolod. Bâdâ sè amolod è bulân Sappar, ma' èkoca' parlot. Asappar bâgi amolod. Mangkèn ada istilah ghânèka, mon. La setiap waktu amolod. Bulân Sappar, kaulâ onjhângan bulân Molod nè, bulân Sappar. Akhèr dhâggi' nyongngo'è jadwal, bulân Mandinawal. Ghi' molod. Molod terakhir, insyaallah sambung du'a è Malaysia, è kedutaan. Ka'dinto bâdâ IKMA nyamana, Ikatan Keluarga Madura, kerja sama bân Kedutaan Indonesia, kedutaan è ka'dissa jhughân, ngonjhâng mabâdâ molod. Dan kaulâ alhamdulillah èparcajâ èonjhâng barokana molod. Wah, ghi' ta' maca sholawat kaulâ, ta' sara ghâllu nyaman. Dâlla dâpa' ka Malaysia. Èngghi. Nah, ada apa sebenarnya ini? Lah, ini kan yang perlu dipelajari, kan? Mulai tahun molod ka'dinto para rabu, ka'dinto rutinan. Bân taon amolod, bân taon amolod. Ada apa sebenarnya? Kok sampai sehebat itu? Rumus pas ta' berlaku ka Nabi Muhammad. Bâdâ napa ongghuna? Nah, tadi dibacakan ayat Al-Qur'an sareng salèrana sè molja, ka'dinto mon dâri nè'-binè' mattowan, ya. Èngghi, mattowan, ya. Tokang kori nèka, sè akhiro'at panèka mattowan, mangkana ta' nèngal bângal. Dhâddhi, dân kaulâ mangkèn nerrossaghi, ya, kiro'atta mattowa èterrangaghi, ya. Sampè' ènjhâm bân tab-kètabbhâ bi' dân kaulâ panèka. Èngghi molaè nyambung, paralel nyaman. Beliau ghi' buru membacakan ayat suci Al-Qur'an surah Al-Ahzab. Abdhina terro matora. Kenapa Ghustè Kanjeng Nabi demikian hebat? Karena beliau ternyata para rabu, perjuangannya hebat untuk memperjuangkan keselamatan umatnya. Diceritakan oleh Ibnu Abbas dalam kitab Al-Jami' li Ahkamil Quran, tafsir Qurtubi, kata orang, bahwa Ibnu Abbas ka'dinto nyarèta'aghi, è nalèkana ayat Al-Qur'an sè èapallaghi sareng ajunan, "Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi." Jhâ' terrossaghi ghânèka bhâi. Ta' jhâng-lanjhâng. Ghi. Orèng Muhajirin bân Ansor ka'dinto pas komplain para rabu. Terro komplain, aghugât. Adhâbu sapanèka, "Ya Rasulullah, hadza laka khassah." Kanjeng Nabi, "Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi," ka'dinto kan kamoljâ'ân khusus ajunan. "Wa laisa lana fihi syai'un." Abdhina para sahabat bân mat-ommat ajunan ta' mèlo. Can bhâsa rèng compo' nèng. Mon bâdâ asta enga' Syaikhona Kholil, jhâ' la orèngnga la mapan, la wallina Allah, bân arè bân malem 24 jam, ta' toman tobâng dâri orèng sè acabis ka asta adu'aaghin. Sè bâbâ'ân padâ ta' ètemmo dâ' remmana nè, sala palang, padâ rèng entar sakalè. Can pangara-pangarep ana' mè' adu'aaghi. Arbhu'ân sangkol. Sampè' bâdâ bhâsa sapanèka kèng bhâsa ghâjâ' saporana. Dâ' remma yâ enga' Syaikhona Kholil, kowa. Arowa jhâ' rèng-orèng bhâghus, tèngghi pangkat mongghu Allah. Paghi' ca'-boca'è mon Allah. Ta' dâlâ ka mèghil, ta' iyâ? Iyâ, kamma bâdâ Yasin maka mèghilan orèng. Iyâ, jhâ' rèng kèng anu, sèttong istilah. Napa kèng talambâs, kok? Padâ bân sanèka, bâdâ è kèyaè, bâktona onjhângan, pas nèng è lowar ghuru aghâjâ'. Bâgiyân Kèyaè Bung-ambungnga ka dâlem. Kèyaè Bung-ambung. Ada istilah bâgiyân Kèyaè Bung-ambung è dâlem. Mon sè ta' patè ambung, è lowar. Dhâddhi kèyaè la èangghep ta' mandi sakalè. Padâ bân istilah kassa. Nyo'on sapora, kaulâ ta' patè setuju. Mon lajing, toron lajing. Mon kabher, toron kabher. Mon bhârâso, toron bhârâso. La kèyaè la èangghep olar. Orèng-orèng la èangghep bhârâso, la èangghep olar. Nèka kèng para' talambâs. Nah, è nalèkana para rabu, orèng Muhajirin, orèng Ansor, ka'dinto terro kanè'matan sè akadhi Kanjeng Nabi. Ajunan la molja, ajunan la èsapora dhusana, ajunan la semma' ka Allah, pas ghi' èsholawati sareng Allah, èsholawati sareng malaèkat. Ommaddhâ ta' mèlo, Nabi. Padâ remma, Nabi. Dhi-budhina pas toron ayat. Napa ayaddhâ? Ghellâ' sè maos sareng beliau. "Huwallazi yusalli 'alaikum wa malaikatuhu liyukhrijakum minadz dzulumati ilan nur wa kana bil mu'minina rahima. Tahiyyatuhum yauma yalqaunahu salam wa a'adda lahum ajran karima." Shadaqallahul adzim. Nèka sè partama. "Huwallazi yusalli 'alaikum," Allah jârèya sè asholawat ka bâ'na kabbhi, bânnè ghun ka Muhammad malolo. Alhamdulillah, mèlo, nèng. Èsholawati kaulâ bân ajunan. Anèka bânnè dalil hadis, nèng. Qur'an, nèng. Kan mon hadis sampèyan paghi' tanya'aghi, "Soheh apa tidak?" Bilâ'na sè tao ka soheh. Ghân bâdâ Google lè pas tao ka soheh. Padahal mondhuk ta' mondhuk. Pas ngoca' soheh apa dhaif? Ghân bilâ tao ka soheh. Ghân bâdâna Google. Lambâ' nèka sè terro matora soheh, hasan, dhaif, mutawatir, nèka hadis nèka maqtu', napa marfu', nèka abit nèng sè ajhâr nèng. Molaè dâri Sanawiyah sampè' Aliyah lambâ' ta' lemmare mustalah hadis. Na'-kana' mangkèn ta' tao jhâ' mustalah jhâ' napa, pagghun ajhâr nèng è YouTube, ajhâr è Google, bâdâ kèyaè nerrangaghi, pas èpatao, dhaif rè. Arèya. Bilâ'na sè tao ka dhaif. Jhâ' pas ètanya'aghi, arapa rè ma' dhaif? È dimma rè rijalul hadis sè madhaif? Arapa sabâbbhâ? È dimma rèya? Pas ngoca', jhâ' can rèya. Mangkana jhâ' bân-sarombân nyala'aghi mon padâ ta' taona. Mangkèn nèka kennengnganna rèng kècca' nèng. Nèka mangkèn ghulâ pas ngocola. Nèka bânnè hadis, Qur'an, adâ' dhaifa, adâ'. Nèka pon Qur'an dhâbuna Allah, bahwa Allah itu yang bersolawat kepada kalian. Dan malaikat-malaikatnya sudah bersolawat kepada kalian. Untuk apa? "Liyukhrijakum minadz-dzulumati ilan nur." Untuk mengeluarkan kalian, menyelamatkan kalian dari kegelapan menuju cahaya yang terang benderang. "Wa kana bil mu'minina rahima." Allah itu kepada orang yang beriman bellas. Ah, mangkèn pertanyaan. Ah, bâdâ pertanyaan nèka. Ulama adhâbu, bagaimana sholawatnya Allah kepada umat Nabi Muhammad ka rèng kangènan mènta? Kadhi ponapa carana? Nabi Muhammad ajâwâb, "Subbuhun Quddus." Maha Suci Allah, sanèka maèrè. Ta' wet-ruwet. Nèka, paghi' Subbuhun, paghi' Quddusun, ghi' anu ghi'. Paèterrossaghi. Dhâbuna Allah, "Rahmati "Sabaqat ghadabi." Tang kabellasân rèya ngadhâ'ân bân tènggiyân katèmbhâng tang ghighir. Engko' mon kèng ngocol ghighir, nèngngep pon, nèngngep pon. Jhâ' sakèng Allah nè dhukana ngadhâ'ân bân kabellasânna. Ta' kèra odi' kadhâ' panèka. Tapi ternyata Allah tidak. Alhamdulillah. Pernahkah Allah mencabut subsidi? Sè ta' abhâjâng, adhâ'âr. Sè abhâjâng, adhâ'âr. Sè ta' abhâjâng, sehat. Sè abhâjâng, mengngè. Kènga'è. Kalimat ka'dinto kènga'è. Anapa ghulâ ma' mator sanèka? Orèng sè ta' abhâjâng, orèng sè ta' apowasa, orèng sè ta' hajji, orèng sè ta' zakat padahal mampu, dhâng-kadhâng sareng Allah diberi istidraj. Apa istidraj? Solaghân, kan-kakan, èpopalempo. Enga' Fir'aun, jhâ' ta' kellès makan. Sampè' talambâs ngako Pangèran, ètorot, jhât. Karna bâdâ dhâbu dâri Allah, "Sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun. Wa umli lahum inna kaidi matin." Torot, èghu-ghângghu bân engko'. Torot jârèya, èdâ-tondâ, ghu'-lagghu' èpaampos sabâ engko' tang sèksaan. Mangka mènabi orèng sè paraddhu ka Allah, ngaghâ andi' dhusa sakonè', èberri' musibah, songkan. Kèng terro èsapora dhusana. Ngaghâ nyamana sakonè', èberri' musibah dâri rajina, dâri ana'na, dâri tatangghâna. Mala bâdâ sèttong dhusa, ca'èpon, ta' kèra èsapora, kacuali kèng karna sossa dâri urusan bâlânjhâna ana'. Allah. Ajunan, ajunan, sossa ngurus bâlânjhâna ana', ngurus sakolana ana', ngurus biayana ana'. Dâlem sossana ka'dinto mènangka kèng panebbhus dhusa dâ' ka ajunan. Allahu Akbar. Mala dâri sakèng moljâna ommat Nabbhi Muhammad, ghân tacocco' ka duri, nèka kèng èsapora dhusana. Allah. Kajâ' bhungan. Mangkana sampè' bâdâ dhâbu, "Ummati hadhihi ummatun marhumah. Laisa 'alaiha adzabun fil akhirah, adzabuha fid dunya." Tang ommat rè ommat sè èkabellasè bân Allah. Ta' kèra seddhing bân sèksa ghu'-lagghu' neng akhèrat. Sèksana èpaampos neng è dhunnya. Allah. Termaso' kabbhi panèka, amin. Kèng sènga' la, amin ta' cokop. Dhâggi' bhâdhân ghulâ bân panjhennengngan pagghun abhândhâ amin. Dur nyolodur, maso'a ka sowarghâ. Dâmma rèya, sowarghâ. Apa bhândhâna? Amin. Ngalto jâ la, ona. Andi' bhândhâ. Sè saè kadhi ponapa? Ommaddhâ Nabbhi Muhammad ka'dinto sareng Allah èberri' pèlèyan-pèlèyan. Èberri' pèlèyan-pèlèyan. Conto, wirid nèka otabâ dzikir è dâlem hadis, kabbhi bhâsana lebih baik, lebih baik, lebih baik, lebih utama, lebih utama. Mangkana mon bâdâ orèng nerrangngaghi ka'dinto ustad, umpama kèyaè, adhâbu, "Palèng otamana dzikir, la ilaha illallah." Malem Jum'at sè bhâkal dâteng, kèyaè laèn nerrangngaghi, "Palèng bhâghussa dzikir adâ' laèn, sholawat." Parèng kangènan adhâbu, "Katon ta' patè akor, kèyaè." Jadi, bâri' ri Jum'at ya, madhâbu la ilaha illallah. Ya lanyar polè sholawat. Ko' pangarama aja ya ngaghâ' la burung, ri. Di-budina ma' ngoca', "La san-mèsan la jhâ' awirid sakalè." Arapa? Jhâ' pas bhâghus kabbhi ko' pas mosangèn. Ampon, Pa', pèlè sala sèttongnga, mellè bâdâ alamatta ghu'-lagghu'. Mondhut istighfar sampèyan, èatorè. Padârâs istighfar, la jhâ' maca laèn. Bhâghus. Sholawat jhâ' ambu sakalè. Bhâghus. Surat Ikhlas jhâ' ambu sakalè. Ghântheng. Pas adhâbu panjhennengngan, "Masa' surat Ikhlas nèka masalamet?" Torè ghulâ carèta. Bâdâ sahabat dhimèn, mènabi ngimami, teppa' ka ayat favorit, surat favorit, surat Ikhlas. Padâ bân kita. Mon tarawiyan, ta' èngghi, nyè. Bapa', ta' èngghi. Surat Ikhlas pastè. Aduh, jhâng-lanjhâng, na, maèdina buru bân makmum. Awan bâgawat matar tèla. "Bismillahirrahmanirrahim." Makmum ngoca', "Abit, lè." Ta' ngennèng di pangandhâng arè jâ. Mon selang bâtoros, wuh, loh, ghâghâ nè. Èngaè Blitar, roh. 7 mennit, rampong. 23 rakaat, jhâ' ta' cekka' sakalè, jân. Hubuh, ghâghâ. Mon candhât-ngodhât, wah, ngoca', "Lanjut." Mala paghi' ngoca' kembun. "Bân abhâjâng dimma, Bu', ma' cè' abit, Bu'?" "Masjid, Cong." "Wah, abit ghâllu, Bu'. Norongko' lagghu', Bu'." "Yâ, dinna' yâ, lekkas." "È dimma?" "Ustad anyar, yâ, na' yâ, lekkas." "Adâ' remma, Cong?" "Huh, alhamdulillah, Bu'. Bânnya' bonussa." "Ma' dâ' iyâ?" "Ko' ta' maca Fatihah sakalè, jâ'." "Apa arapa, na'?" "Ta' jâpo, Bu'. Ngaghâ' anyabâ' la. Ngaghâ' anyabâ' la nondhu'." Ambu' ngoddhiyaghi kalagghuna mano, padâ, Bu. "La, Cong, ambu', na'." "La, ambu'. Arowa bânnè bhâjâng, Cong." "Apa?" "Olas raga." Wah, sanèka, Ghuru, enga' sè Blitar, Ghuru. Ghulâ mèkkèr, arè sè cocok bânnè ngangghuy songko, rè, ghuy helm. Apa mon kacelakaan ghâghâr otak, Ghuru, ah? Pon, nèka sè èambuwâghi ghulâ bân panjhennengngan. Gampang. Ayo, bismillah. Maca istighfar, maca sholawat. Nah, sè sahabat ka'dinto èparèksanè sareng Kanjeng Nabi. Ghulâ ngèdhing kabhâr can sampèyan mènabi asholat ngimamè maos sorat Ikhlas. Lerres èngghi? Èngghi. Mènabi kèng ta' apal ka sorat laèn? Bhunten apal. Mè' pas ngocol sorat Ikhlas malolo. Pamator, "Innaha sifatur Rahman." Sorat Ikhlas ka'dinto èssèna sifat Allah sè Maha Bellas. Mangkana abdhina cè' cintana ka sorat Ikhlas. Lastarè madhâbu kadhi ka'dinto, Malaèkat Jibril la ngèrèm kabhâr dâri Allah. "Nabi Muhammad, bâdâ kabhâr bâk saè." "Apa èngghi?" "Ghi' buru kènè' sè adhâbu nga' ghânèka, èsapora dhusana ghârâ-ghârâ adhâbu nga' panèka." Nèng makè sorat Ikhlas, apa rajâ ghunana nè? Lagghu' ghângghu mola ta' tao maca Qur'an, la ghânèka lagghu' ghângghu. Nang-tennang. Tèmbhâng ta' maca sakalè. Apa ta' èngghi? Nèka nyamana teori bhâng-tèmbhâng. Kèng bhâng-tèmbhâng nèka ta' nèng ghu-lagghuwâghin. Tako' pas nèka, "Bâ'na hatam bârâmpa kalè, Kè?" "Du kalè." "Wah, bânnya'na engko', Kè. Ko' mon 200 bâdâ." "Puh, è dimma nemmo jârèya?" "Abba, sorat Ikhlas ro tello kalè padâ bân hatam Qur'an sakalèyan, ro. Engko' bârâmpa kalè?" Iyâ, makè sapa taon ghun nga' ghânèka. Pon. Para rabu sè abdhina molja'aghin, bhâdhân kaulâ sareng ajunan, alhamdulillah sampè' samangkèn nèka ghi' pasalamet, ghi' pasehat. Laènna nyapo' musibah, è kanto alhamdulillah nang-tennang. Dâ' napa? Kor jhâ' nang-tennang ghâllu. Èngghi, anapa polana? Bâdâ dhâbuna Allah, "Fala ya'manu makrallah illal qaumul khasirun." Tidak ada yang merasa aman terhadap azab Allah kecuali kelompok yang rugi. Kok bisa? Allah mon la kadhung musibah, para rabu bherri'na musibah, Allah tidak pernah melihat siapa-siapa. Pedherres, Pak. Mon kadhung dâteng musibah, adâ' carètana musibah, tao ka tatakrama. Makè dâlemma kèyaè lobâr. Makè madrasah lobâr. Makè masjid nongngep. Dâri panèka, torè, pabânnya' parnyo'onan. Pola kalabân molod nga' nèka bhâi salamet, nèng. Ta' èngghi? Nèka, Pak Solihin. Peddhâng la barokana molod. Ya. Abângon. Jhâ' amolodhâ polè sè asal ta' èkolè'è, kolè'è, wah. Amolod polè sè asal dâ' essèna, pokokna, ya sen. Si, pokokna, wah, ngoca'. Ah, arèya arajâ molod, rè. Orèng nèka kan biyasana mon bâdâ bhârâng peddhâng kan, wah, ro-nèro biyasa. Èngghi napa bhunten? Nèka teorina kita nèka, Pak. San, kadhâng biyasana ngoli-ngoli ghâllu. Ngabâsaghi sènè. Ajhurâghâni, Pak. Dhâddhi mon sampèyan bâdâ nga' nèka, "Pak Solihin Bahar amolod, molod, kowat bhâi rèya." Ayo, na molod, yâ. Amolod, yâ. Dibudin, wah, ta' kowat abângon. Apa sè lopot tang dhi'? Ana ollèna ro-nèro. Kaulâ carèta keddhâng. Keddhâng nèka lambâ'. Keddhâng, anapa ma' molja keddhâng? Kaulâ mangghi nèng sèttong kètab. Nabi Adam nalèkana toron ajâ, pon. Anu, bâdâ, èberri' pangomoman jhâ' bhâkal bâdâ nabi toron ka bhumè. Keddhâng nèka èhlas, on. Keddhâng nèka èhlas, kèbân èhlas. Ajhâbis ka Nabi Adam. "Anapa'a sampèyan?" "Abdhina kèng ajhâbisa ka ajunan. Lambâ' nè bisa abhânta, Pak." "Anapa ma' ta' bisa abhânta?" "Dhigghâl ngonjhâng polè ghu-lagghu'." Iyâ, mon pas èbâghi kabbhi nè. Malè bersambung ghâllu. Anu, Anapa sampèyan? Abdhina terro acabisa ka ajunan. Acabisa napa? Padâ parlo. Bhunten, kèng terro ngormat ajunan, polana ajunan Nabbhi, pas bâdâ kabhâr ajunan toron. Ongghi, pon. Yâ, torè, man-palèman. Èngghi, lèma'. Ta' pas ro'om, nè. Bâdânna kèdhâng nèka ro'om. Sampè' bâdâ nèng dâlem sèttong kètab èdhâbuin, dhâbuin kafir. Bâdâ dhâbu bahwa minnya' al-miskul asli yusna'u min dami ghazal. Bahwa misik sè asli ka'ènto èkaghâbây dâri dârâna kèdhâng. Dâri moljâna. Bâh, polana ro'om, nè. Sampè' kèdhâng nèka andi' kamoljâ'ân sampè' mangkèn. Kolè'en kennèng ghâbây jimat. Kencana rowa. Bhurâng sabârâ. Sampè' dhâghingnga luar biasa. Terutama untuk ghi' rowa, rijal, rijal. Sè ta' ngartèya, nè, yâ. Èngghi, èngghi, anu, nyarè kèdhâng, nyarè kèdhâng. Lè ta' patè kendur, lè ta' patè kendur. Pon. Perpa'an molè sè kèdhâng ènto, ta' apa bâdâ mosèng. Mosèng nèka. Si, ma' ro'om ka kèkè'è, ko'. Tao, yâ, ko' marè acabis dâri Nabbhi Adam. Ko' pas bâk ro'om, yâ. Ah, engko' acabis ghi' terro ro'om, ayo. Acabis sè nyama mosèng. Ah, napa empèyan ma' ka kanto? Abdhina terro ro'om ma' padâ bân kèdhâng. Andi'na pokon terro ro'om ma' acabis ka ajunan. Wèngghi tèghâl èdu'aaghiyâ. Pamolè sè nyama mosèng, pas ro'om ongghu. Kèng ta' lebur pas ro'omma. Dhâddhi mosèng kembhâng, ghuru. Nèka nyaman ollèna ro-nèro. Solihin Bahar. Amolod, ta' terro napa, pas abângon. Iyâ. Kaulâ bân sampèyan terro amolod, ta' terro abângon kèya. Iyâ, pas dhâddhi mosèng, yâ. Para rabu sè bhâdhân. Allah, saporan, saporan, saporan. Nèka sè partama. Sè kaulâ mator partama. Yang kedua, ternyata Nabi Muhammad itu kenapa kok tidak masuk ke dalam teori tadi? Setiap masa ada orangnya, setiap orang ada masanya. Nabi Muhammad tuh cara berdakwahnya sangat cantik, Pak. Manis, ta' theng-mathètheng. Nabi Muhammad nèka ponapa? Seimbang, seimbang, proporsional. Torè. Ya ayyuhan nabiyyu, inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira, wa da'iyan ilallahi bi'idznihi wa sirajan munira. He Nabi, saya mengutusmu itu semata-mata untuk apa? Pertama adalah, nèng dâlem ka'dinto, syahida. Sè nyaksè'è ghu'-lagghu'. Kaulâ ajunan sadhâjâ sè hadir, ghu'-lagghu' nalèkana dâpa' ka akhèrat, ètolongna bân Nabi Muhammad. Malah jâèpon, mènabi ongghâ ka attas tèmbhângan ajunan. Brut! Pas ternyata kacèr sè berrâ', kènto sareng Nabi Muhammad, bânnè pas langsung. Lampon la maso' ka naraka ghânè. Cengkal ghânè lampon. Enten, enten. Ternyata sareng Nabi Muhammad, mangkèn dhimèn malaèkat, ghi' abdhina ghi' nèngghuwâ. Bâdâ è kapèng, angghep la kapèng. Ka'dinto jâèpon bâdâ bitoko. Karcis, kartu, kartu. Èoladhi jâèpon, pola mè' ghi' bâdâ nyamana. Ternyata bâdâ Solihin Bahar. Kèng la para. Lenggil-nenggil. Kan ghi' buru la jârâbâdân ka kiri. Ma' bâdâ Solihin Bahar. Bâdâ malaèkat, ta' langkong ghi', nyo'on sapora, jhâ' andi' mamaso' ka naraka. Paècorè. Dârâs. Sè ka'dinto paèsabâ' ka lèmbâng sè kanan. Tebbhughân ka lèmbâng sè kanan. Di-budina can malaèkat, "Aobâ, Hin, aobâ, aobâ." Dâ' remma? Sowarghâ. Sia. Barokana napa? Bâdâ ka'dinto, Pak. Bâdâ ka'dinto. Mangkana ngèrèng. Yâ, kèng bitoko ghânèka napa, nèng? Laporan sholawat. Mangkana jâèpon mènabi ajunan maos sholawat, èlaporraghi ka Kanjeng Nabi. Ada catatannya itu. Yâ, mon ta' tao maca, nèng. Ta' tao maca. Pèra' ghun maca parappa'na bhâjâng, ru, yâ, dimma, can Ripsal. Ta' kèra nemmo. Adâ'. Makè la ngoca' Pak Eko maso'. Kalowar Pak Eko, ta' bisa, jâ', ta' bisa. Mangkana pong-pong bulân Molod ngèrèng dân kaulâ sareng ajunan palebur maos shalawat. Pong-pong mangkèn nèka, dhâng-ngèthang-ngantang, dâ' budi malè kulino, malè biyasa. Palèng sakonè' sanapa? 1000. Ah, ta' la ngejjhit. Jhât lakar mon wiridan nèka mon monyè 1000 ngejjhit panjhennengngan. Abu, abhâjâng nèng è masjid mangkèn sholat berjamaah. Hoso' nè malarat, Pak. Ma' ta' malarat, ta'? Jhâ' cobâna hoso' la bânnya'. Jam digital ajhâlân, mara. Ghâruwa mon abhâjâng, ngabâs kadhâng. Dhuhur jam 11.49, asar jam, ya bâs, essop mulai dari kan. Ini masih hoso'an. Ngabâs, bâk mabâs sakonè'. Makmum sè è adâ' akaosan, semmèn Gresik. Ghuru pangoca', èberri' toko dimma rèya. Ngabâs ka bâbâ, sajâdâ mangkèn abhâr-ghâmbhâr. Kobâna masjid, pagghun sanèka, masjid dimma rèya. Ngattasan sakonè', sarong orèng peddhâng, gajah duduk. Dâremma sè saè, ta' osa kèr-mèkkèr, Ma'. Sè pentèng ampon ghâtè ka parèntana Allah. La ta' osa kèr-mèkkèr. Torè la bismillah, bâghi bâdâna ka Allah. Bhâjâng. Iyâ la bâdâna, poso iyâ la ta' poso. Mon ta' bisa. Bah, zaman mangkèn sè marosak, Pak. Sè matadâ' ghânjhârân nèka bânnya'. Torè. Nompa' sepeda motor sampèyan. È adâ' bâdâ rèng binè'. Kalambhina nyaradhâng. Mara, è bâdâ remma rèya. Mara, nondhu'â, nondhu'â, nondhu', lè tabra'an. Ngabâs ka adâ', bâdâ ghun-tèngghun. Mara, adâ' remma, mara. Masa apa adâ' iyâ, adâ' iyâ. Ocol bâdâna. Mangkana jhâ' pas-trapas, kadhâng bâdâ orèng acaramah. Sèra bhâi, sè abhâjâng, ta' hoso', dâ' ghunana. Èkèdhing bân orèng. Ambuwâ ko'. Apa kan èngghi, Pak? Jhâ' makè ghulâ ambuwâ mon pas dâ' ghunana. Apa? Apa kèya, nèng? Lesso-lesso. Lah, bâdâ ghunana? Bâdâ. Napa? Nyambhâdhânin dâ' ka parèntana Allah. Itu hebat. Loh, Nabi Ibrahim, loh, Pak. Sè asonnat nèka sè èpakon omor 80, coba. Asonnat bânnè ngangghuy biyasa, ngangghuy kapak. Wakhtatana bil qadum ngangghuy kapak. Prak. Sareng Allah èparèksanè. Lu, engko' atanya Ibrahim. Sapa jârèya sè malaè bâ'ân ngangghuy kapak? Engko' kan ghun nyoro bâ'ân soro asonnat, ma' ngangghuy kapak. Dâ' remma dhâbuna Ibrahim, Nabi Ibrahim, "Karihtu an uakhkhira amraka." Abdhina ta' senneng, ya Allah, ngahèrraghi parèntana ajunan. Bilâ bâdâ parènta dâri ajunan, abdhina makè kapatèya, èlakona bân abdhina. Lah, ghân nyambhâdhânin parèntana Allah, itu sudah punya nilai di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, parkara kèng lagghu' pahoso', nèng, alhamdulillah. Ta' hoso', ya, la dârem. Ya, ma' bâgi ta' hoso'. Apasa, Jan? Apasa, Jan? Mata sè apasa'a, colo' sè apasa'a. Opi cawa. È dimma, mon ghi' kalowar roma. Ta' bisa, jâ'. Jâ' rèng abâ' ta' bânta orèng bâdâ sè ater. Bâdâ jât tokang ater, jât. Jât istiqomah gini. Bânta dâjâ bâkal lao', bânta lao' bâkal dâjâ, jât. Nèka nè, mangkèn nèka nga' nèka kabâdâ'ân. Dhâddhi dâ' remma, odi' kanto nèka, kor ghi' sekken neggu' aghâmana Allah. Insyaallah bhâkal rajâ ghânjhârânna. Kèng sènga' risikona. Napa risikona? Kal qabid alal jamrah. Padâ bân orèng ngerghem mardhâ. Mè' sakènto, "Wa dzalika liqillatil a'wan wa katsratil adad." Anapa ma' padâ bân merghem mardhâ? Sè adhukung sè ngonè, sè ya-nyèyaè bânnya'. Akalambhiyân potè, asongko'an potè, èco-koco, cimon tolos. È dimma nemmo dalil? Artèna mon sè akalambhiyân potè, songko' potè kodhu ajhi, è ka'emma nemmo dalil? Sunnah nèng, rasobbhân potè, koca'an potè, dinah jhâ' dhing-ngèdhingngaghi. Bâdâ rèng apasa sonnat Sennèn Kemmès, èkoca' sènga' ghilâ. È dimma bâdâ rèng pasa Sennèn Kemmès, bâdâ sunnah Nabbhi maghilâ'ân orèng. Bâdâ muslimatan ajhâlân noro'-noro' muslimat, pas ngoca', "Dhu dâ' emma'a, noro' dhi' muslimatan," tapè pagghun abhânta'an orèng. Wa' noro' muslimatan, tapè pagghun bângal ka lakèna. Arapa jhâ' neng-nengnga? Iyâ la dinah neng-neng. Orèng rèya bâdâ bâgi'na bi'-dhibi' è, Bang. Èngghi napa bhunten? Anapa lambâ' kaulâ bân ajunan èpakon jhâ' ma'-semma' neng è pèngghir lorong? Anapa? Jhâ' ju'-toju'ân è pèngghir lorong. Anapa? Karna ta' toman bâdâ rèng bhendher. Bâdâ lèbât atèng-kentèng sè binè' macettet sanèka. Pas ngoca', "Huh, sèngko' ta' andi' binè makè engko' ngara." Yâ arapa? Bâdâ orèng nompa' sepeda motor anyar, pas ablayer, brung. Konda iyâ. Brano. Pa' tompa' bâdâ dâ' iyâ. Dhu pas èpèkol la. Mangkana nyèpon Luqmanul Hakim lambâ'. "Cong, bâ'en jhâ' ding-ngèdingngaghi bhântana orèng, yâ, Na', yâ. Dâ' budi, sè pentèng can Allah la ta' sala, mayu la. Mon ta' parcajâ, Na', mayu. Jhârân pakalowar, sè bâkoros kalowar. Mara bâ'en sè nompa', Na', engko' sè nontona. Mayu lèbât è pèngghir orèng." Ghun lèbât pèngghir orèng, orèng la sasar. "Huh, ana' korang ajhâr, eppa'na èpanonton." Toron, Ma'. Dâ' remma, Cong, ta' la lopot. Mara ghântènan, engko' sè nompa', kakè sè nonton. Lèbât neng pèngghir orèng sè laèn sè ghellâ'. Pas ngoca', "Huh, korang ajhâr ongghu eppa'na. Ana'na èpanonton. Ta' la ngalaèn." Nah, dâ' remma, Cong, ta' la lopot polè. Mayu tompa' kaduwâi, Na'. Tompa'è kaduwâi. Pas lèbât neng pèngghir orèng sè laèn, yâ. Pas ngoca', "Apa rèng kaduwâ, ro? Ma' ta' nèser. Dhu jhâ' koros-koros kadhâ' jârèya kaduwâi." Jhâ' sakènga Luqmanul Hakim ghi' odi' ghulâ usul, soro pèkol kaduwâi. Bâdâ remma nyan orèng. Lah, kita nèka mon ghun dhâddhi komentator, Pak. Makè sèra onèng. Coba mon bâdâ rèng acaramah kadhâng. Marè acaramah, molè nèka. Dâ' remma ghellâ' acaramah. Ta' cocok, jâ. Arapa? Korang ilmiah. Aro bâjâna dâ' iyâ. Mara ongghâ sakejjhâ' bhâi. 20 mennit bhâi, 20 mennit. Haram ngètèk, Pak. Ghulâ nèka kèng èbi-kabbhiyâghi ngètèk, ghulâ ngètèk. Ampon apa? Nèka lem-alem nèka, ter-pènter nèka. Ghulâ mon nerrangngaghi sala, èpangghi bân sampèyan. Apa ngètèk? Yâ mon ghun komentator, jârèng cèdhâ' bhândhâna jâ. Padâ bân Lionel Messi rowa maèn. Èngghi bân Argentina sè tendangan penalti ta' maso'. Rèng kangènan nèka jâ ngoca', "Jâ bhâi peloros jâ iyâ jârèya." Odi babak bilu'an. Iyâ. Èkèra kan ta' ojhâng. Nu kalagghu'na maèn futsal ghi' ta' nendang lalabu kadâ'. Jâ' sanèka. Torè congo' mon bâdâ imtihan nèng dâlem kiyaè nè. Sombhânganna orèng nè bâdâ bârâmpa, bâdâ pa'-empa'. Congo'. Sèttong, nyombhâng obâng, bagus. Duwâ', nyombhâng tenaga polana ta' ghâdhuwân obâng, bagus. Tello', nyombhâng bhânta, abhânta malolo. Mayu nyombhâng, mayu. Rajâ rè, rajâ imtihan nyombhâng. Sè nyoro, ta' nyombhâng, jâ. Sè ètanya'aghi, "Bân ma' ta' nyombhâng, bân ma' ghun nyoro malolo?" Engko' rèya motivator. Apa motivator? Tokang sothok. Mon sè sothok la mangkat, paghi' nyothoka malolo. Sè nomer empa' nè sè ta' lebur. Napa? Nyombhâng manglo, ngritik malolo. Èngghi napa bhunten? Ah, ta' arè bhender. "Wa da'iyan ilallahi bi idznihi wa sirajan munira." Ka'dinto para rabu, jhughân Nabi Muhammad punya tugas mengajak kepada Allah. Ngajhâk nèka jhâ' maksa. Ngajhâk nèka bâdâ seninya. Sampèyan nè, mon andi' mobil terro bânnya' panompangnga, nyarèyaghi jhâ' apa, pabâdâ videona. Bherri' AC, pangoca', gratis wifi. Bânnya' la ghâlghâl. Jhâ' rèng ngajhâk nè. Ngajhâk nèka bânnè mokol, ngajhâk nèka bânnè ngoca'èn, ngajhâk nèka man-ngoman. Loh, lambâ' Wali Songo, sanggup mokol, bhunten. Ngoca'èn, bhunten. Man-ngoman, sèngghâ rèng kafir maso' Islam. Mangkèn nèka sè ruwet napa? Rèng Islam èkafirraghi. Tabhâlik mangkèn. Lah nèka, man-ngoman. Enga' nèka nè, kan ngajhâk nè. Alhamdulillah, terro enga' ka Nabi Muhammad, bherri' wa-buwâ'ân. Iyâ. Arè, nyaman. Ollè ghânjhârân, paghi' berkat. Barokah. Anapa barokah? Polana ma'na aslina barokah. Napa barokah? Bhârâng tamba. Jhâ' ghellâ' alèmbâi, pas nèngtèng. Ya, sini. Barokah. Mangkèn, dân ghulâ acaramah, anèka èsyuting. Nèka biyasana pas maso' YouTube. Bi' rèya rè tokang pamaso' rè. Jhâ' tokang pamaso', apal ghulâ ghânèka. Apal. Nèka tokang pamaso' ka YouTube. Kabbhi, Pak, ngèdingngaghi. Èngghi, Pak, ghâmpang. Ijâ lèng masana nga' nèka, pon. Jhâ' tolè ro'-toro'aghi, pon. Ro'-toro'aghi. Kèng bâdâna YouTube nè, alhamdulillah. Kabbhi ngajhi. Sambi kong-jhurukongan mesti. Nèka teppa' ka ngajhi, ala masakini nyaman. Ya, rajâ'ân ghânjhârânna sè kanto, polana hadir langsung, kot-pelkotan molaè ghellâ', lesso molaè ghellâ', katèmbhâng sè ngajhi bâdâ è po'-compo'an ghârowa. Nèka wah maso' ka TV nèka. Akak-akak nèng sè nèka. Ijâ la masana, toro'aghi. Tèngghi. Toro'aghi. Mangkana ghulâ, makè nèng nèka, ghulâ tidak antipati terhadap teknologi, karena saya sudah hidup di masa teknologi. Dhâddhi toro'aghi, makè dakwah lewat Facebook, dakwah lewat, kèng ta' coba dakwah. Oh, kon memvonis orang. Jangan. Lebih baik apa? Jhâk-ngajhâk orèng pola mè' ta' noro'. Insyaallah, kalabân cara ka'dinto, dakwah itu tetap diminati dan digemari. Insyaallah. Ajunan sè bânnè penceramah bisa dakwah, bisa. Lewat napa? Profesi masing-masing. Dhâddhi dhâghâng, dhâghâng bhâjujur, palambâ' ka orèng, dhi-budhina orèng bâ nèro. Dhâddhi pejabat juga begitu. Peduli ke orang lain, insyaallah orèng bâ nèro. Nèka nyaman dakwah dengan profesi Anda masing-masing. Saka'dinto, para rabu, sè bisa èpadâpa' sareng abdhina malar moghâ bâdâ manfaatta, malar moghâ bâdâ barokana, mènabi lopot, mènabi sala, kèng budhuna Muhammad Musleh Adnan, mènabi bâdâ bhârâng lerres, mènangka kèng fadl dâri ajunanèpon Allah.